Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko o hadis mo wi'uɗen ɗoo naane, ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri teddude e warngo, ko ƴiiƴan on tigi hibbegol, mbaɗɗateeri on tigi nden soppee. Addu e misal on. Ko sayno naata e nder ɗun ɗoo, si goɗɗo no e oto mun jooni no doginde oto muɗum, bandi attaquii mo, ɓe, masalan, ɓe tufi pneu on, maa ɓe bonni oto on ɗon haa ɓe hendike mo, ɓe wari mo, si mo naati e ɗun ɗon, o naata ko waɗi, wonaa e jihaadi o woni. Fii kala ko waraaɗo e hoore tooñe, mo jogii ɓural feere, kono ngal ɓural ɗaa, naa ɗo o naati. Kono non, mo jeyaa e waraaɓe e hoore tooñe, inchallah, haray mo jogii baraaji ɗuuɗuɗi. Naam. O e juma, mo tawi almaami adorii ɗun darnde, o tawti mo ko darnde ɗimmere. Almaami salmini, o immike mo yoɓude darnde ko tawno almaami juuli kon e ɓaawo makko. O feññinay ka o suuɗay jannde makko nden. O feññinay. No almaami janngi non, kono kanko kadi o janngirta. Sina Imam Ahmad no jogii riwaaya kanko wonde attaaɗo, ko o juulta kon fof ɓaawo almaami makko salmini ko yo suuɗu. Imam Ahmad no jogii on riwaaya, kono luttuɓe ɓe inni, kono almaami janngirnoo e nden julde nde wonɗaa e julde ɗon, ko non kadi janngirtaa nde. Tawi wattingol boobo muɗum faatiiɗo ka galle mun si no dagii. Si tawi wattinaama ka nder galle to, si tawi haray no juuloo ton, dagaaki wattingol boobo ɓen ka galle. Dagaaki few. Fureeji ɗin fof ko yo ɓe naɓe ka berɗe. Ko waɗi ton tigi wattini ka galle, no gasa ñande goo o heɓa haaju e darnugol ka o wattini boobo on ɗon. Kanko on, so o heɓaali haaju e ɗun, no gasa ɓiɓɓe makko ɓen heɓoya haaju e mun. Naa ko haani. Kono so o wattinaama ton, haray ɗe hattaa waɗde. So o wattinaama ton, so tawii naa fewtugol qabru makko on juula, no sella, si tawii mo wontiri ngoo senngo ɗoo, fewtugol qibla on gaa, hara naa e qabru on ti fewtu, no sella ka o fewta ɗon o juula. Goɗɗo lanndii o, du'a udditirɗum julde nden, wayno du'aul istiftah. Si tawii no waɗi e naafilooji ɗin, wano julde yarlinaango, wano julde iidi, wayton non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko hewno waɗde ɗum ɗon, ko eggaa kon fodde ko mi anndi kon, ko ka farillaaji ɗin, naa ka naafila. Naafila alaa du'aul istiftah. Ni wo mo accitii ɓeyngu mun nde wootere, maanaam o seerii mo nde wootere, ko honno o artirirta mo? Si tawii edda on lannaali, ko yo o inna jooni ko mi accituno ma, ko mi artirii ma kadi. Maanaam mi bonnitii edda ma on. Ɗum ɗon non ko accitande aranere e ka ɗimmere, maadaama edda on gasaali, si gorko on wi'i artirii mo, haray ko accitunoo mo ko bonii ko, si naa hara ko goɗɗum debbo on jonnunoo mo, coggu yo accitu mo. Si tawii ko hulu o waɗi, o wi'i, "Ihi, jaɓu ɗum ɗoo, accitaa mi." O jaɓi, o accitii mo, accitande aranere. Ɗoo, o waawataa mo artirde hande kadi. Si wonaa debbo on yiɗa, jaɓa, o toritoo, ɓe okka mo, feŋe waɗee, seedeeɓe waɗee, dewgal ngal du'ee. Ko waɗi, debbo ko ittiri goɗɗum jonni mo, ko fii yo sorto juuɗe makko few. Si tawii haa jooni mo waawi mo artude few nde o faalaa, o haray ko, haray nafoore alaa, debbo bonnu jawdi mum. Kono si tawii naa e hoore jawdi, o acciti mo, tawa kadi hari ɓe yiidi e ndaɗɗudi, tawi kadi o accitu maa ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, o jombii mo, o wattaali mo e suudu, ɓe weddodaali, o accitii mo, ɗon kadi so o wii o accitii, goɗɗo no waawi jombude mo, on on alaa edda aslan. Kono ɗaa, so tawii ɓe yiidi e ndaɗɗudi, o accitii mo, tawa wonaa debbo on sottitii, artirgol mo ngol ko yo wowlu. O inna mi artirii ma. Mi artirii ma. Maa mi wattii dewgal ngal hakkunde men. Mi humitii ɓoggol dewgal hakkunde men. Konnguɗi ɗoo anndooji, anndinooji wonde hii o tigi o faalaama wattugol ɓeyngu kadi. Yalli golle ɗen tun, hara konngol tawaaka ngol ɗen tun no gayna. Jooni o argol tun, o keecoo mo nii, o mannoo mo, o fijira mo, o lunnoo mo. Ɗun no kontira o artirii mo. Maa o yana e makko ka ndaɗɗudi, o hunta haaju e makko, haray kontaama o artirii mo. Ɓe wi'i si o anniike ɗun ɗon, ko o waɗiri ɗun ɗon, ko annii ko artirgol mo, ɗun kan haray haala alaa, haray o artirii mo. Kono si tawii o anniyaaki, ka lunnagol mo e mowlugol mo, fijira mo, ɗun ɗon si o anniyaaki ko artirgol mo, ɗun haray ɗun wonaali artirgol. Kono ka yiidugol e ndaɗɗudi ko ɓuri sellude kon, haray ɗun ɗon haray o artirii. Ko waɗi ko ɗun o artiranoo mo. Ko artirta mo kon, ko fii ɗun ɗon goɗɗun. Naam. O woo si no sella sansugol e anniyee on ɓaa on tigi habbiri. O itta e naafe, o watta farilla. Maa o itta farilla, o watta naafe. Ittugol e farilla watta naafugol no sella. No jumhuur en ko ɗun ɓe wi'i. Ya anniyo jooni, masalan, ko fana wonɗaa e juulude, fenene tun, yiltoyaa tun watta, masalan, habbiraa ɗoo juulugol fana, tun annda jamaa aray jooni. Kono ɓe siwaa arta seeɗa. Fii a heɓi julde jamaa nden, yiltaa ɗoo jooni, jooni wattu ɗoo naafila. Juulaa waɗa naafilo, salmina, ili salmina, habboyɗaa non haa ɓe ara, juuli ɗoo on tuma si fana. Ɗun ɗon hino sella. No yeddondira wano Cheikh Uthaymin, kanko wi'i wonde النوافل المقيدة لا تتحول إلى الفرائض. Naafilooji tongaaɗi ɗin ɗi waylataako, ɗi wonta farilla. Mi taƴini o addoya ɗun yeeso, abboɗen yeeso, inchallah. Ɓeyde feññinande en ɓuri ni. Hol naafe ɗen kono o hunjaaki ko juuti. Si no sella ka o fonta, no sella ka o fonta. No sella kadi ko fillitoo. Ɗi berɗi o hunji ɗin, ko jannga ɗi o fillitoo, ɗo jannga ɗi o fillitoo, ɗon kadi juutoyay. Naam. Si goɗɗo no julde yimɓe naafiilo, si o jooɗike, si kamɓe kadi ɓe jooɗoto. Hii. Ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi non hakkunde Imam Malik e Abu Hanifa no senngo. Imam Shafi'i e Imam Ahmad no goya senngo. Si tawii almaami heɓii nganto ko haɗata mo o daragol, jooɗike. Ɓaawo ɓen kañun alaa nganto, no waawi daraade no selli ken. Est-ce que ɓe jooɗoto kamɓe kadi fii kala ɓe selli kaa ko ɓe daro? Imam Malik e Imam Abu Hanifa ɓe inni ko yo ɓe daro. Maadaama ɓe waawi kamɓe daraade, ko oɗa jogii nganto, lasili on ko daragol. وقوموا لله قانتين. Ɗum woni lasili on. Aɗa maaka no Imran bin Husayn, صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا. Juulu hiɗa darii. Si a waawataa, jooɗoɗaa. Amma Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe inni, hay si ɓe waawi ko ɓe jooɗo. Ɓe addi dalil khas, mukhassis. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, e wano hadis selluɗo ken, o maaki, إنما جعل الإمام ليؤتم به. Almaami ko waɗana, ko fii yo ñembe. فإذا صلى قائما فصلوا قياما. وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعون. O maaki, si tawii o juuli himo darii, juulee daroɗon. Daroɗon juulon. So o juuli himo jooɗii, joodee on fof juulon. Hadisaaji goɗɗi goo wayi tari walla non. Alla ko non ɓuri. Namde min hari mi ƴetti ko ɓeeɗa wi'i kon 100%, mi tappano e ɗum min gerda hay ka risala doctorat. Mi jaɓaano few. Yani menen on hari min jogii ɗum seeɗa. Menen on. Maalikiyankooɓe ko ɗum wi'i. Ayi, Ibnu Qudaama no jogii ka deftere makko, walana, walana, no ɗuuɗi, walana, lana, tawi ɗum no metta min fayda moƴƴa. Walana, awa, si ɓe wi'i ɗum ɗo, min wi'ay ɗum ɗo, menen kadi ko ɗum ɗo, menen kadi ko ɗum ɗo, menen kadi walana on. Ko ɗum ari karamokooɓe wonde men gerdan toon finna. ما هو الراجح؟ Shaafi'iyankooɓe yewtuɓe Juzul Qamar e nokke ɓe Misra to e men fof ina. ما ذهب إليه الشافعية. Menen kadi Afariga fof, Afariga ko ɓuri ɗuuɗude kon ko Maalikiyankooɓe. الراجح ما ذهبت إليه المالكية. Ko anno mbeɗa jogii ɗon ceernoojo annduɗo non e mazhab Imam Ahmad on. Fayda ko kanko ko mujaz. Ɗuuɗaa ton annduɗo mazhab Imam Ahmad on hewtini. Himo jinngani ɗum madhab on haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi ɓe haa men, tawi men waɗi raddatul fi'il, tawi menen kadi ɓe men oppose seeɗa. Kala mas'ala, arrajih ma dhahabat ilayhi al-Hanabila. Haa men wiiri mo non, ɓene, ja, arrajih ma dhahabat ilayhi al-Hanabila, an woɓɓe a yejjiti innde makko nden. Tawi ko mi, fof ko wiyata mo. Arrajih, men fof mi foti ma dhahabat ilayhi al-Hanabila. Alaa hari, shahidi on hari, min miɗo tawti wonde ko yo ɓe daro. Ɓay kamɓe maraa nganto. Fii honɗum? Oɗa ko jooɗori ko fii nganto, kamɓe ɓe jooɗo, ɓe alaa nganto, lasli on ko daragol. Kono ɓay mi yurnike, mi yurnike, mi yurnike, mi taw tigi tigi on. Al khasu yaqdi ala al am. Yani, ko herti kon, telen ka herti ɗon, ɗum ɗon no jogii doole ɓuri ko hunni kon. Naam. E woɓɓe lanndi si tawii no dagii juulugol darɗe bus ka naafe mutlaqa, waɗoya tayya gooto. Ko ɗum wi'ɗen ɗon. Abu Zarri o juulu haa tawi o salmi. No faamoo ɗon wonde ɗiɗo salmina, ɗiɗo salmina, no waawi wonde. No waawi wonde aɗa jokkindiri. No sella juulugol darɗe buy, waɗa tayya gooto salmina. No sella waɗa ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Ɓuri moƴƴude kon ko ɗiɗi salmina. Ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Salatul layli masna masna." Julde jemma ko ɗiɗi, ɗiɗi. Sunanu rawatib o si tawi fuutike on tigi si no yoɓee. Ndaa sunanu rawatib yoɓataake si wonaa rakatul fajri, en janngoyay mo si Allah jaɓi. Fof en janngoyay ɗi yeeso si tawi ɗi yoɓi maa ɗi yoɓataake, kono ɓuri anndeede kon ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yoɓunoo ko on no wiyetee, o duuminoo yoɓugol ko rakatul fajri. Ɗum ɗon o yi'ii woɓɓe no yoɓa, wal iqrar. Ko ɓe ɗaanii kadi ka Wadul Aqiq, ɓay ɓe finoy naange findinii ɓe, o yamiri yo noddino, o noddin, o noddini, ɓe juulu darɗe ɗiɗi, on tuma non ɓe juulu subaka on. Kono yi'aama ñande goo, sikku ko neene men Maymuna, kaa ko Ummu Salama, mi anndaa gooto e sonnaaɓe makko ɓen, ɓaawo aran sara juulaama, o wi'i mo juula darɗe ɗiɗi. O wi'i, "A waɗii ko a waawaa waɗde." Ko honɗum waɗi ɗum? O wi'i, "Ko ɗee ɗoo woni darɗe ɗiɗi ka ɓaawo fanaa." O wi'i, "Mi heɓu ko hoɓɓe, wufuud shagaluuni. Mi heɓu hoɓɓe ɓe, mi hilni ɓen ɗon, mi waawaano juulugol darɗe, ruɗɗugol ɗiɗi on ɓaawo fanaa on, ko ɗen nii." Holli wonde kanko o yoɓuno ɗum, ɓe ɗum ɗo ko min khawaasihi sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗo ko ɗi hertol ɗin kanko. Naam. Fahin ka sonnaaɓe ndaa yiltoɗen ɗon, sonnaajo accitaaɗo nde wootere on, si yahino haa edda on lanni, en wi'i naane si tawi edda on lannaali, haray moodi makko artiray mo e hoore hay si o yiɗaa. Si tawii naa goɗɗum o ittunoo, jawdi o ittunoo, fii yo accitu mo, tawa kadi hari ɓe yiidii e ndaɗɗudi. Si tawi edda on lannii, si edda on lannii, haray artirgol alaa, si wonaa ƴamugol. Debbo on jaɓa, mawɓe ɓen okkitira, teŋe waɗee, seedeeɓe waɗee, dewgal ngal doyee. Ɗannal sakitiingal ngal o ko gorko mo tawata mo jogii sonnaaɓe buy. Kono si gooto e maɓɓe waɗi ella, o seera ɓe fow. Ɓay so ɓe fof ɓe yaha, fof ɓe fotno yaade nde wootere. Fof ɓe yehi, gooto araali. So etike ɗon haa o heɓoyi woɓɓe goo, ko ɓer bonnuɗo on, ko ɓer on ɗon, ko on ɗon bonnuɗo o seerata. Haray laa taziru waaziratun wizra ukhra. Wonkii goo nanngitetaako kiya bonni. Kono enen, wallahi, ñaawooje men ɗen, en wi'ay tun justice men on nunɗaa. Kono enen tigi en nunɗaa ka ñaawooje. Wallahi, no ñaawirten non e nokkeeli buy, woni ko hakkunde ɓiɓɓe meɗen, woni ko hakkunde sonnaaɓe meɗen, woni ko hakkunde men e kawtal men, woni ko hakkunde giɗo meɗen e mo en yiɗaa haa. Nunɗal alaa. Sa ƴetti jooni goɗɗo ɗo e oto, yo yaade Madina, a ƴettiri mo fii Allah. A yahi a waɗi mal conduit, a mannike goɗɗo, hara ko an tooñi. Wattano yila, ɓe ƴettuɗaa ɓen, ɓe yalti, ko kamɓe atto taw ñaaɗande oya, ɓe haɓɓito ɓe yana e makko. Ɓe nunɗita, fii tun jooni ko yona 10 000 francs. A nunɗaade ñaawde sabu 10 000 francs. Goɗɗo non no yoɓa 100 millions. Inna yo nunɗu ɗon. So nunɗaade wona e felgol mo. Ɓe nunɗaaɓe ko corrompiiɓe, ɓe ɗumannike. Si ko an wonnoo ɗon, a waɗano ɓuri. Idan oo ɗoo, si tawii sonnaajo gooto bonnii, rewtin bonnere nden e hoore bonnuɗo on tun, luttuɓe terɗaaɓe. Kono woɓɓe tentiriiti ko baataajo on bonni. O rewnay bonnere baataajo on e hoore